Духовное управлениялъ щиб хӀалтӀи гьабула бугеб нилъее? Духовное управлениялде данде рагъилагоги руго гӀадамал хола. Гьалищ ритӀарал рукӀунел, диналъул вацал, доб исламалъе хӀалтӀи гьабулал ругелищ рукӀунел ритӀарал? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, хӀадисул къудси ила абула, доб Аллагьасго аварагасдеги абун, цинги я Жабраил малаикасдасан бицараб хӀадисалдеха. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абула бугила: «أنا عند ظن عبدي», субхӀанагьу ва тагӀала, «أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي خيرا», илан абун. Живила ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, субхӀанагьу ва тагӀала, лагъасул киниса жиндехун пикру батананиги, гьеб пикруялда, гьесул пикруялда рекъон вукӀунила жив. Жиндехун лъикӀаб пикру гьабейила абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ялъунани, «فليظن بي ما أحب», дов лагъасде ракӀалде ккайила жиндего бокьараб жо. ГӀакъилав чийила, гӀакълу бугев чи, дов Аллагьасдехун кидаго лъикӀаб пикруялда букӀунила. ХӀатта жинца цӀалеб хӀухьелалъецин Аллагьасдехун лъикӀаб пикру хӀалтӀизе гьабула гъос. Нилъер гъоб гӀемераб жо букӀуна инсанасул, мисалалъе, доб гӀемерисеб ахираталда бугеб дол даражаби руго, гӀакъилал чагӀазе ругел даражаби. Цинги Аллагьасде гӀагарлъизе кканиги, доб ахираталда тӀаде-тӀадегӀанаб даража щвезе ккананиги, чиясда гӀакълу букӀине ккола. Цинги алжан щвела гъосие, гӀакълу гьечӀев чиясе, амма гӀакълу цӀикӀкӀарасе цӀикӀкӀун даража щола. Гъоб щай щолеб гъосие гъодинаб даража, тӀадегӀанаб даража? Доб гӀакълуялдалъун дос Аллагьасдехун бугебщинаб жоялъе пикру лъикӀ гьабула дос. Мисалалъе, кӀиго-лъабго чи цого къагӀидалда какги балев, цого къагӀидалда кӀалги кколев, цинги цохӀо машгидалдеги хьвадулев чиясул гӀакълу цӀикӀкӀарав цеве ккола Аллагьасда. Аварагасдеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рачӀун руго цо къокъа, гъос цо кутакалда веццунго цояв. Гьав щайин, гьасул гӀакълу кинин бугебила абун буго, гъос абулеб гӀибадат бицун буго гъос, гъос абулеб лъикӀлъи бицун буго гъос. Аварагас цӀехун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул гӀакълу кинабин бугеб. Гъос абун буго гӀакълу гьечӀонасе камилаб. Камилаб щиб, цо лъикӀаб гӀакълу гьечӀонасул. Гьеб нужеде ракӀалде ккараб жо гьечӀин гьесулилан буго дос, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб щай нилъеца бицунеб бугеб, Аллагьасдехун пикру гьабизе кканани, цинги дол тӀаси-тӀасиял даражаби щвезе кканани, инсанасе гӀакълу къварагӀуна. Хасго, диналъул вацал, доб Аллагьасдехун пикру гьабизе, мисалалъе, дов чи холелъуре кканани, дов чиясул кинаб гӀамал батананиги, нилъеца гъосие бицине ккола доб Аллагьасда аскӀоб, Аллагь гурхӀунеблъиги, субхӀанагьу ва тагӀала. Аллагьас кигӀан гьитӀинаб гьабураб гӀамал гӀадада хвезе толаролъиги, гъолда релълъарабщинаб жо досда аскӀоб нилъеца бицине ккола, досул Аллагьасдехун гурхӀелалъул рахъ цӀикӀкӀинабизе ккола. Щай доб, диналъул вацал, додинаб пикруялда хванани, досие доб щвезе хьул букӀиналъ. Амма, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабураб жо гурого нилъеда батизе гьечӀолъи. Доб гӀемерисезул букӀунеб жо буго, нилъер умумулъанги абулеб жо буго, доб лъикӀав Аллагьас квешаб гьабиларила. Цинги нилъеда лъала школалдаги, диналъул вацал, цӀалдарасе гурого щуил щоларо, цинги кванарав гурого гӀорцӀуларо, гъодлъу гъодинаб къагӀида буго. Гьелъ Аллагьасдехун доб пикруги букӀине ккола нилъер, лъикӀаб гьабулеб гӀамалги нилъ Аллагьасде гӀагарлъулеб гьабизе ккола. Гъолда тӀаде гьабулеб жо буго нилъеца лъикӀаб пикру Аллагьасдехун. Нилъеда ракӀалде ккананила, Аллагьас дур, мисалалъе, дуниялалъул рокъов, дур дуниялалъул иш, я мун дуниялалда гӀадада хвезе теларин. Гьединго дурго нафсалдеги Аллагьас мун тӀамун теларин ракӀалде кканани, гьев чи теларила гьедин. Амма нилъеда лъазе кколаха доб ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, долъцин дугӀа гьабулеб букӀун буго: «Я Аллагьила, дуца жий жиндирго нафсалде тӀамун тогейин, тоб бер къабулегӀан заманалъги». Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гъо буго инсанасул жиндего мугъ чӀвай гьабунгутӀи. Нилъеца пикру гьабизе кканани, нилъер цо гьитӀихӀинаб, щиб цо кӀудияб гьоркьосан къед буго. Жинлъ бугищ гьаб гӀамал, гьечӀищила абураб батӀа бахъулеб. Хасго гъоб гӀамал лъала, диналъул вацал, цо лъикӀаб хӀалтӀи щварав чи, ялъунани цо Аллагьас ризкъиги кьун мал щварав чиясде. Гъосул цебеса горде багьун букӀуна бухун, жинца гьабураб жо бугила гьаб, жив, жиндир бугила гьаб мал. ГӀайшатицацин, разияллагьу гӀангьа, дугӀа гьабулеб букӀараб, жий бер къабулегӀан заманалъ жиндего тӀамун тогейила. Жинцайила абураб жо гъосул бугонани, диналъул вацал, гъоб Аллагьасдехун гъосул пикру букӀунаро, гъов вуго живго гъоб илбис гӀадилан живила абулев чи. Гъоба цо гьитӀихӀинаб батӀалъи букӀине ккола чиясул. Мал щварав чиясдаги лъай, гьединго хъулухъ щварав гъов чиясдаги лъай, жинде гьаб Аллагьас кьун буго, жинде Аллагьас кьурал хӀукъукъал жинца цӀунизе ккола. Гъолда хадуб гьабе Аллагьасдехун пикру, жив жиндего тӀамун Аллагьас тогейгин, танани, нилъеда бихьана чанги чи ханзабицин кӀалагъоркье чӀвараб куц. Гьединго нилъеда лъазе ккола, гьединго цо чиясде ракӀалде ккананила, мисалалъе, доб Аллагьас дол лагъзазул хӀукъукъал нилъеца дол гӀадамазе гьабизе бугеб рецӀел жинда Аллагьас тӀаса босила кканани, гьев чиясда тӀаса босилеб Аллагьас, нилъер гьадинаб пикру букӀине ккола. Амма, диналъул вацал, нилъеда лъазе кколеб жо буго, жинда Аллагьас гьеб тӀаса босилинги абун, нилъеца гъоб гъибат-бугьтанги гьабунани, нилъеца дол лагъзадерие зулмуги гьабунани, долдаса тавбуги гьабичӀонани, нилъер гъоб ракӀалде ккараб жоялъ ккезе жо букӀунаро. РакӀалде ккунинги абун, кигӀан дур гӀишкъу цӀикӀкӀананиги, доб цебесеб этап цӀунизе ккола нилъеца. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, мисалалъе, квен кванай буго цо сабаб. ГӀорцӀи нилъеда бараб жо гуро. Аллагьас чи гӀорцӀизе гьавула, дагьаб кваниги, гӀемераб кваниги. Доб гӀорцӀиялъул иш, доб Аллагьас рекъезабула. Чан чи вугев, кигӀан квен кваниги, кигӀан лъине къаниги къеч хьваларев чи. Цо унти букӀун хосул. Гъоб жо къанагӀатаб жо буго. Амма гӀемерисел, диналъул вацал, квананани гӀорцӀизеги гӀорцӀула, лъине къани къечги хьвала. Гьадин буго Аллагьас суннатлъун нилъее нух билълъине гьаби доб ахираталде унеб. Нилъеца гӀамал гьабунищ, доб гӀамалалда рекъараб жо нилъее кьола. Амма жинде доб щолилаги абун, керен бохула вукӀине бегьуларо, чанги чи доб щвечӀевги вугелъул, цинги жив дозде гьоркьове ккогейгила абураб пикру букӀине ккола гъосул. Амма Аллагьасдехун гъодинаб мугъ чӀвай, цинги Аллагьас жив тӀамун теларин доздейила абураб, Аллагьасдехун лъикӀаб пикру инсанасул букӀине ккола. Гьединго нилъеда доб ракӀалде ккананила, нилъ Аллагьас ритӀун ккезе гьарилин, нилъ Аллагьас ритӀунги ккезе гьарилила, доб иманалда рухӀ бахъиялъул жоха, доб ахир битӀун ккей. Амма, диналъул вацал, доб ахир битӀун ккеялъе инсанасул цинги рукӀунел хӀалтӀизарулел сабабал рукӀун. Мисалалъе, цо чи вуго, какцин баларев чи, Аллагьас гъолги ритӀун ккайги гъолги. КӀал кколарев чи вуго, гъолги ритӀун ккайги Аллагьас. Бокьа-бокьараб жо гьабулев чи вуго. Кин абилеб, цо чиясда тӀаса лъугьайила абунани, тӀаса лъунецин кӀоларев чи вуго. Гъодинал сабабал иманалда рухӀ бахъиялъе гъодинал сабабал рекъоларо. Мисалалъе, иманалда рухӀ бахъулебго чиясул цо определённый жо нилъеца гьабунаниха. Нилъ гуро аслу бицуна, фаризаяб как базе кколин, кӀал кквезе кколин, гъоб гуро нилъеца бицуна. Гъоб бусурманчиясда гьединги тӀадаб жо буго. Чиясила абула буго, къое, 20-гӀанасев чиясе салам кьунани, цадахъ рукӀа гьел, адде-адделна кьунани, гьеб жоги чиясул иманалда рухӀ бахъиялъе сабаблъун букӀунила. Хал гьабе, диналъул вацал, гьанже гъоб исламалъул берцинлъи. Нилъер ахирзаманалда эркейилан тӀагӀунаб бугеб жо буго, лъалесе гурого салам кьолеб гӀадат гьечӀо. Нилъер умумуца, диналъул вацал, чӀахӀиял чагӀацаги киназего кьолаан салам. ХӀатта аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, расандила ратарал лъималазецин кьолаан салам. Гъоб щай кьолеб букӀараб, диналъул вацал? Гъол лъималги ругьунлъизе рукӀинеха. Нилъеца 20-гӀанасев чиясе я 10-гӀанасев чиясе нилъеде данде ккарав салам кьезе нилъ стараться гьарунани, диналъул вацал, нилъер росулъ цоцае салам кьечӀев чи хутӀуларо. Гъоб гьечӀи гьуинлъи, берцинлъи гьечӀи гъоб. Гьеб сабаб хӀалтӀизе гьабулев чийила гьедин салам кьезе. Цинги ищун лъикӀаб гьечӀиха саламги кьун квер бачанани, регӀун чи вугонани, гьеб жо сабаблъун ккола иманалда рухӀ бахъизе чиясе. Цойги буго, диналъул вацал, иманалда рухӀ бахъиялъе гӀемерал сабабал руго, нилъеца цо дагьал жал рицине гьениса. Цо дагьал жал. Нилъер букӀунеб жо буго гьаб заманалда, нилъ ругьунлъун рукӀуна. Доб крант рагьарабго лъинги чвахун, доба какиеги чурун, цинги хасало къватӀирецин хӀажатханалде инчӀого, добги доба жанибго букӀуна, гьалда ругьунлъун руго нилъ рахӀаталда. Гьанчи ток ссванани, нилъер букӀуна доб какие чуриялъе проблема букӀуна нилъер уже, гулгун цӀезе ккола, жанибе лъим бачӀинчӀони колодецалъубе ине ккола. Чиясила абула буго, жинде рекъей гьечӀеб, квачараб сордо, мисалалъе, квачараб сордоялъ инеги ун, камилаб къагӀидалда какие чуранани, доб лъинги цӀун, доб сахаб жоги гьабун, гьеб жоги чиясул иманалда рухӀ бахъиялъе гьеб гӀаламат бугила абула буго. Нилъер квачараб мехалъ, инеги ун, цо катица беркӀал чурарал гӀадал жалги гьарун, рекерун рачӀуна гъоб сразу. Гъоб жо гуро, диналъул вацал, гӀодор кӀун, камилаб къагӀидалда какиеги чурун, хӀатта доб ЧӀикӀаса кӀудияс къуддиса сирругьу бицуна рагӀана, дов ГӀабдурашидицайила, дов Хасавюрталда вукъун вугев кӀудияв ГӀабдурашид, Аллагьас алжаналда хӀалбатайги гьесул, дос какие чурулеб, доб цӀерги бекун бихьараб мехалъила, доб хасало, цо нилъецаго какие чуризегӀанги бахиллъулаанила, дос доб цо камил гьабун чурулеб куц бихьараб мехалъ. Гъодин чӀахӀиял чагӀаца гъодин чурулаан какие. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, гьагъадинаб удобство бугеб мехалъцин, берцин какие чуричӀогон рахъунел чагӀазул щиб даража букӀунеб Аллагьасда цебе? Удобство бугеб мехалъха, гӀодор кӀине бакӀ буго, чвахула лъим буго, гьав къватӀиве векеризе кколаро. Цинги цо берцин какиеги чуричӀогон ине кканани, гъосул гъоб жо иманалда рухӀ бахъиялъе сабаблъунищ чӀолеб, ялъуни гӀаксайищ чӀолеб, щияс жинца-жинца жаваб кьехе гьелъие. Гьединаб къагӀида буго, диналъул вацал, гъолъул. Цойги буго, диналъул вацал, нилъер доб иманалда рухӀги бахъун, бахъилила абураб пикру бачӀине кканани, цо гьадинал гӀаламатал рукӀине кколин чиясулъила абулелъуса гӀебеде бицунаб бугеб жо буго. Нилъеца машгидалда жаниса чуруклъи бацӀцӀин гьеб чиясул иманалда рухӀ бахъиялъе гӀаламат бугила гьеб. Доб машгидалда жаниб, диналъул вацал, ну, бацӀцӀунев чи вукӀунаха нилъер, ну, гьитӀи-хӀинаб машгидалда жаниб мусор тей, гъоб чиясул кутакалда кинабли квешаб гӀамал буго. ХӀатта нилъеда гьаниб машгидалда жаниб хвараб тӀутӀ, цӀунцӀра батанани, батарав чиясда тӀадаб буго босей босун къватӀибе рехизе. Цо бихьичӀеб холгиян гъоб батичӀон. Щайин абунани, гьагъаб хӀатӀикьеги ккун, ялъуни ратӀлида рекӀун чияс как банани, гъосул как рикӀкӀунарелъул. Хвараб жолъида гъоб. Хвараб жоги баччун, я хвараб жоялъул лагаги баччун, доб тӀутӀалъул хӀетӀегӀанасеб жо букӀа досда баччун бугонани, гъосул как рикӀкӀун гьечӀелъул. Нилъ сабаблъун ккезехъин рукӀуна цо лъил бугоинги как къабуллъун гуртӀиялъе. Гьелъ, диналъул вацал, машгидалъул мусор батанани, мисалалъе, лъималаца рехула нибе, семечка рехула лъималаца, кагъат рехула, кӀвахӀаллъичӀон, диналъул вацал, босун кисаниб лъезе бегьула доб. БацӀцӀунев чияс жиндирго хӀалтӀи гьабила жиндаго рекъон, но нилъеца буго, диналъул вацал, сабаб хӀалтӀизе гьабула иманалда рухӀ бахъиялъе нилъерго. Гьадинаб гӀамал бугев чи иманалда рухӀ бахъулев чи вугила абуралъуса гӀебеде. Гьединго, диналъул вацал, гъоб нилъеца хӀалтӀизе гьабунани, диналъул вацал, нилъер гъолда инеги ина гъоб, хӀалтӀизе гьабичӀонани, гъолда инчӀогон бокьухъеги ккела гъоб. Гьединго цойги буго, диналъул вацал, иманалда рухӀ бахъиялъе сабаб, нилъеца нилъерго хъизан чӀужуялъе берцин нафакъа кьей. Цо щиб букӀангиха. Берцин кьей, гьоркьохъеб къагӀидалда гъой хьихьи. Доб чӀужу аманат гьабун, гьасда аскӀой тарай йикӀуна дой, досдолъие ккола берцин нафакъа кьезе. Чан чӀужугӀаданалъул букӀунареб, жалоб букӀунареб, гъо росас кколел хӀукъукъал кьоларого. Гъол щай кьоларел, диналъул вацал, гъос? Гъов вукӀуна, я доб шишиде жаниве вортун вукӀуна дов, ялъунани интернеталъув вукӀуна гъов, регӀун вукӀунаро гъов. Гьадинав чиясул, диналъул вацал, хвараб мехалъ, нилъеца абилаго лъикӀав вукӀанин гъов. Амма иманалда рухӀ бахъулеб сабабцин хӀалтӀизе гьабичӀогон, нилъеца кӀалалъ абунилан абун, досие ккелаха, вакъуца холев чияс, гъос чиясде гьев нилъеца гӀорцӀун вугила абураб гӀадинаб жо ккелаха гъосие, амма, диналъул вацал, гъосие хиси гъолъул букӀунаро. Гьадинал гӀемерал руго, диналъул вацал, иманалда рухӀ бахъиялъе хӀалтӀизарулел сабабал. Цойги буго гьезулъан, рузман къоялъ ункъо ракагӀат какил бананила чияс, щияб алхӀамалда хадуб, машгидалде жаниве лъугьинда, щияб алхӀамалда хадуб, 50 къулгьуги цӀалун, дос доб как банани, гьебги гьесул иманалда рухӀ бахъиялъе сабаблъун ккелила. РикӀкӀине ккани, диналъул вацал, гӀемерал жал руго, гьал нилъеца щай рицунел ругел? Гьадинаб тӀабигӀат, лъикӀаб тӀабигӀат хӀалтӀизеги гьабун, гъолда тӀаде ккола инсанас абизе, ракӀалде ккезе, Аллагьас жиндир гьаб, иншааллагь, гӀадада хвезе теларин, Аллагьасде хьул букӀине ккола гъодинаб. Гъобги гьабичӀого, диналъул вацал, бокьа-бокьараб заралги гьабун, диналъул вацал, гъоб нилъеца хьул гьабунаниги, цинги, хӀатта дун цо чи вукъулелъуве ккана, гъоб чи вукъулеб бакӀалъ, цин цо как кӀалалъуб бицунеб бакӀалъ, гъоб как кко баларев чияс абуна, гъовеги вачӀун, кӀалго кколарев чияс, гьебалдила, иншалла, нормально букӀине бугебила. Гъоб как кко баларесул цӀакъго букӀунеб ракӀ бицате, чӀужуго лъикӀав чиял досда кколеб. Гьасул кин букӀунеб сахаб жо нормально, диналъул вацал, какцин бачӀогун. Гьав цинги хварав чиясе сразу фатваги кьола, гьас алжаналъув витӀула гъов, щайин абунани, гьасул жиндиргоги букӀунелъул расги гьабичӀого гъов ине хиял. Ургъизе ккола, диналъул вацал, бецӀизе бугеб какалдаги ургъизе ккола, тавбуги гьабизе ккола, гьеб мехалъ Аллагьас нилъее кьола гъоб. Щайин абунани, Аллагьасул субхӀанагьу ва тагӀала суннат, нух билълъун буго гьабуралъухъ жо кьей. КигӀан гьитӀинаб гьабураб гӀамалги нилъеда бихьизе гьабилила. Гъолде тӀаде ккола, диналъул вацал, нилъеца пикру гьабизе, иншааллагь, дица гьабги гьабила, гьеб мехалъ Аллагьас дир гьаб гӀадада хвезе теларо. Доб нилъеца кидаго гӀамалал цӀалеб цӀадиралъе хӀалтӀизабизе кколеб жо буго, диналъул вацал, нилъеца историяги боцине ккола. Мисалалъе, доб имам Шамилица 25 соналъ, ну, 25 соналда цебеги лъидал гъов Гъази-МухӀаммадгун, цинги ХӀамзатгун, долгунги вагъида дов имам Шамил. Ну, нилъеца 25 сонил абила. Имам Шамил вагъана. Имам Шамилил мурад щиб букӀараб? Имам Шамилил мурад букӀана дин ислам тӀегьазе гьабизе, гӀадатал гъорлъа рацӀцӀине букӀана имам Шамилил мурад. Гьединго бусурбаби цо гьари, берцинаб рацӀцӀалъи цӀуни. Додинаб мурад букӀана имамасул. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, доб заманалда рукӀана гӀелму лъалел чагӀиги. Доб заманалда рукӀана доб гӀелму лъалелила жедедаго кколел, тӀахьал цӀалулел гъоз. ГӀелмуги лъалеб дозда. Амма имам Шамилде данде рагъана дол. Дозул рахъ ккунги данде рагъана имамасде дол гӀадамал. Гьанчи имам Шамилгун цадахъ хварал чагӀи, гъазаваталда хварал чагӀи, доздейищ нилъеца шагьидзабийила абилеб, доб имамасде дандеги рахъун, доб имамасул муридзабиги чӀвалаго хварадейищ нилъеца шагьидзабийила абилеб? Ургъе, диналъул вацал, нуж, нилъеца лъикӀаб пикру гьабизе кканани, рагъида гьасде гьеб мехалъги гӀемерисеб, кин абилеб, Дагъистаналъул агьлуялъул цӀикӀкӀарал имамасде данде рахъарал рукӀана. ХӀатта гъос Дагъистан тезе ккан, Чачаналъе ине ккана цо определённый заманалъ. Ну, имамасул рахъ кколелги рукӀинчӀищха? Гьанчи доб замана, 200 соналса цӀикӀкӀараб замана ана долдаса. Нилъеда бихьула буго хӀакъикъат, имамас щиб хӀалтӀи гьабураб гьаниб. Долда боцине ккола, диналъул вацал, гьаб заманги. Мисалалъе, духовное управлениялъ щиб хӀалтӀи гьабула бугеб нилъее, нилъ цолъизарула руго. Нилъер исламалъул цебетӀей гьабула буго ккезе, кин гьабунги. КӀвараб хӀалтӀи буго, воспитаниялда тӀад гьабула. Гьанчи хал гьабе нужеца, диналъул вацал. Духовное управлениялде данде рагъелагоги руго гӀадамал хола. Гьалищ ритӀарал рукӀунел, диналъул вацал, доб исламалъе хӀалтӀи гьабулел ругелищ рукӀунел ритӀарал? Гьазие, мисалалъе, гьадинисаги хун, жал ругин исламалъул нухда хварал чагӀила ракӀалде кканани, доб имамасде данде рагъелаго хварал дозда релълъарал рукӀуна гъол. Дов имамасде данде рагъелаго хваразул наслаби рукӀуна, диналъул вацал, гьанчи духовное управлениялде данде рагъила. Нилъеца доб нилъер ахир битӀун ккезе кканани, диналъул вацал, доб цӀадираби рекъезаризе ккола. Цинги гӀемерав чи вукӀуна, гьабулеб хӀалтӀи данде кколаро духовное управлениялъ. Цинги гьеб дила кинали бугила нусго батӀаб жо бицуна. ЦохӀо суал кье жиндего, диналъул вацал. Жинца щиб пайда исламалъе гьабураб, гӀалимзабазда нахъасан гаргади гурого? Жинца щиб пайда гьабураб? Мисалалъе, радал базаралде унев вукӀа, сварка гьабизе унев вукӀа, хӀалтӀизе гьабизе. Гъоб исламалъе бугеб жо гуро, диналъул вацал. Гъоб жиндего бугеб жо буго. Общий исламалъе гьабулеб хӀалтӀуде данде рахъараллъун нилъ ругонани, диналъул вацал, кигӀан лъикӀаб пикру нилъеца гьабунаниги, нилъееги гъоб пикруялда рекъараб жо буго. Щиб пикру гъосул пикруялда букӀина, амма гъов исламалде данде вахъарав чи вуго. Доб имам Шамилде дандеги рахъарал гӀемерал гӀелму цӀаларал чагӀи. Нилъеца цӀарал рикӀкӀинаро гъозул, амма кутакалде гӀелму цӀаларал чагӀиги данде рахъарал досде. Гьав цоясда цо тӀахьиде балагьизе лъалин абун, общий исламалъул гьабулеб хӀалтӀуде данде рахъани, диналъул вацал, имам Гъазалияс буго хъван ИхӀяалда, дов имам Гъазали вуго кутакалда нилъеда лъалев имамлъун, имамлъун вищизе ккани кутакаб даража къварагӀун чи. Чиясейила зина гьабулев, гьекъолдулев чилъун вугонани, бигьа букӀунила ахираталда жинда лъалареб жо исламалда гьоркьоб гьабиялдаса. Хал гьабе, диналъул вацал, нужеца. Зинаги гьабулев, гьекъолдулев чиги вуго, чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьазул чи. Гьагъасецин бигьа букӀунила диналда гьоркьоб лъалареб жо гьабиялдаса. Цинги щияс жиндего суал кье цӀидахъан абулеб буго, диналъул вацал, жинца исламалъе щиб хӀалтӀи гьабулеб бугеб? Жинцаго хӀалтӀи гьабулеб батичӀонани, гьабулезегӀаги мешает гьабизе бегьуларо нахъасанги гаргадун. Хал гьабе, диналъул вацал, гъоб заманалъ имамасде данде хвалченги босун рагъизе чагӀи рахъана имам Шамилде. Дора хвезеги хвана дол, гӀемерал росабазул. Дол чагӀазе приятно букӀунаро жедерго цӀарал абизе, нилъецаги абиларо гъол. Гьа, нилъер заманалда, диналъул вацал, доб бихьулареб хвалченги босун, исламалде данде чан чи вугев вахъун. Ургъе, диналъул вацал, нилъ ахир нилъер битӀун ккезеги кканани, доб нилъеде ракӀалде ккараб лъикӀлъи Аллагьас нилъее кьезеги кканани, нилъеца ккола, диналъул вацал, хӀакъикъиял гӀалимзабазул рахъ кквезе, кквечӀони нилъее гъоб букӀунаро. Гьединго чиясулила доб Аллагьасдехун пикру букӀине кколила лъикӀабила буго, хӀатта жив сираталъул кьоялдасан Аллагьас бигьаго вачинила. Вачуна, диналъул вацал, доб нилъеца бицараб лъикӀаб гӀамал хӀалтӀизе гьабунани. Гьединго жинде хӀисаб-суал гьабиларила чиясда ракӀалде кканани, доб хӀисаб-суал гьабулареб даражаялъул гӀамал хӀалтӀизеги гьабун, долда тӀаде Аллагьас досие добги кьолила. Гьанчи Аллагьас нилъ киналниги, кинаб нилъер гӀамал батананиги, доб хӀисаб-суал гьечӀогун алжаналде лъугьунеб агьлулъун гьарейги, Аллагьас доб ихласалъул агьлулъунги нилъ гьарейги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.